khungni buma tei nai kol nai ngui tong jadi nini phan bai jengno joto hamya chaya tei dukhu birmani katri jadi sini no khungno beba kirima singsa patemu nobar kotor hor khamma triloma herang kokma bangla sikok malko herang bemu tei kubini bodre pot hamerong ni katri jadi onu khungo tonai joto nano nini hamari tei suba mul jadi sunson ya kali tomana tike o amar meri sunno nakoli tom jadi amen ya khungo tomati tabu bote je bote molrum burum togi tolana amen sunno khanam jadi sini bagi suri jadi apa sajalate phala kathane mongoi amen